בעזר השם מסכת חגיגה דף כ"ו, מיר שטייען דף כ"ה עמוד ב', א פערטל עמוד אריין אינעם עמוד, ואם אמר הפרשתי לתוכה רביעית קודש נאמן, עס איז געשטאנען אין די משנה כ"ד עמוד ב', אז עם הארצים האבן א גרעסערע נאמנות לגבי קדשים ווי נאמנות וואס זיי האבן לגבי תרומה, אבער עס איז געווען א גרויסע קולא, אז אויב א עם הארץ קומט און ער ברענגט א חבית של תרומה אינמיטן יאר האט נישט קיין נאמנות אויף דעם, אבער אויב זאגט ער אז ער האט אריינגעלייגט דארטן א רביעית קודש, איז היות אז אויף די קודש איז דא א סיבה אז ער איז נאמן האבן חכמים גוזר געווען, האט ער שוין נאמנות אויף די גאנצע, כך אמרו חכמים, ס'איז דאך סך הכל אלץ דרבנן'ס, חכמים האבן געזאגט איך גלייב אויף די גאנצע מיגו דנאמן אקודש נאמן אתרומה. הייבט אן די גמרא מיט א משנה, א משנה אין מסכת אהלות, און נאכדעם קומט מען צוריק, כאילו מ'הייבט אן א נושא, תנן התם, ס'דא אין אהלות שטייט, דארטן רעדט מען לגבי די מושג פון א בית הפרס, א בית הפרס הייסט א שדה וואס דארטן איז געווען א קבר מ'ווייסט, אבער מ'האט עס שוין חורש געווען, און מ'ווייסט נישט וואס טוט זיך דארטן, מיר זענען חושש אז ס'דרייט זיך עצמות, איז דארטן דא א מחלוקת בית שמאי ובית הלל אויף פרטים אין דעם ענין, שטייט אזוי, מודים בית שמאי ובית הלל שבודקים לאותו פתח, ס'דא א מהלך ווי מ'קען יא דורכגיין א בית הפרס און אננעמען אז דו ביסט נישט טמא געווארן, דער בדיקה ווי מ'מאכט דאס גייט שטיין דא אין די גמרא. ס'איז אבער א שטיקל קולא אז מ'זאל זיך פארלאזן אויף יענע בדיקה. זאגט די גמרא, די משנה, אלע זענען מסכים אז אויב איינער קומט צום ועדה און ער איז מגיש א, ער גיבט א בקשה איך וויל קענען דורכגיין דא, זאגט מען אים פארוואס, נע, ס'איז א קולא, נע, נע, זאגט ער איך דארף, וואס הייסט איך דארף גיין מאכן א קרבן פסח, אה, פאר קרבן פסח לאזט מען דיר, מען לאזט דיר זיך פארלאזן אויף דעם בדיקה לאותו פתח, אבער ואין בודקין לאוכלי תרומה, מען וועט זיך נישט פארלאזן אויף די בדיקה פאר איינער וואס ער וויל קענען עסן תרומה נאכדעם און ער זאגט איך בין נישט טמא, איך איך בין געגאנגען אין די בית הפרס איך האב עס גוט בודק געווען, אויך מיר א בדיקה, און די די סיבה פון דעם איז ווייל ווייל פשט איז ווייל דער וואס מאכט נישט קיין קרבן פסח ער איז בכרת, איז לאמיר זען טאקע רש"י ברענגט די גאנצע שבודקין לאותו פתח אויף די זייט דא, בית הפרס כדמפרש ואזיל, היה הולך לעשות פסחו, א מענטש גייט מאכן א פסח ובית הפרס השדה שנחרש בו קבר מפסיקו, בודקו ווי אזוי? בנפיחה, ער בייגט זיך איין, טריט נאך טריט גייט ער און ער בלאזט אויף דער ערד, ואם יש עצם כשעורה, איז אן בלאזן וואלסטו עס נישט באמערקט, אבער ווען דו בלאזט וואלסטו עצמות וואלסטו באמערקט, איז רואהו ונשמט ממנו און ס'גייט צו די צוויי זייטן, און און אזוי ווייסט ער אז ער ווערט נישט טמא, ווייל ועצם כשעורה אינו מטמא בעולה אלא במגע ובמשא. רש"י מיינט מיט דעם צו ענטפערן אזוי, א עצם כשעורה האב איך נישט קיין פראבלעם אז ס'זאל מטמא זיין באוהל. אט אזוי, סיי ער בייגט זיך אראפ, ס'איז דא א חשש אז ער איז מאהיל אויף דעם. זאגט ער ניין, די מאהיל איז נישט קיין פראבלעם, ווייל מאהיל זיין איז נאר אז ס'איז שדרה וגולגולת, רוב בנין, רוב מנין, די די א אבר שלם, ס'איז דא נאר אפאר זאכן וואס זענען דיר מטמא באוהל. איז היות אז דא האב איך נישט יענעם חשש ווייל ס'איז נחרש, בין איך האב איך נישט קיין חשש אז דער מענטש וואס גייט דא דורך וועט ווערן טמא בטומאת אוהל וואס איז נישט געבליבן אזוי, ס'איז קען זיין עצמות וואס זענען געבליבן, די עצמות איז די גרעסערע פראבלעם, ווייל זיי זענען מטמא אפילו נישט באוהל און אפילו במגע ובמשא, איז גייט ער און ער בלאזט, און אזוי מאכט ער זיכער אז על כל פנים מגע נישט, משא נישט, איז אויב אזוי איז. לפיכך בודק בנפיחה שלא יסיטנו ברגלו. רש"י גיט אזא לייג צו אז ס'איז דא אויך א חשש פון היסט. איז די די בלאזן וועט אויפטון אז ער וועט עס נישט ער וועט נישט אנקומען צו שטופן. שוין. אבער דאס וועט מען זיך נאר פארלאזן ווייל ער דארף גיין מאכן א פסח. ער זאל נישט מאכן א קרבן פסח. אויב א מענטש מאכט נישט קרבן פסח איז איז בכרת, ס'איז אפילו ס'איז קדשים, אבער איך האב נישט קיין ברירה, איך בין מיקל אויף אים, אז בבדיקה זאל ער דורכגיין, זאגט רש"י ואין בודקין לאוכלי תרומה, אין סומכין על בדיקה זו פאר תרומה, דכיוון דאין זמן קבוע לאכילה, ימתין שבעה ימים, ויחזור שלישי ושביעי ויטבול. ביי תרומה, וואס די וואס די געיעג? זאל ער גיין און ער זאל זיך מטהר זיין אויף דעם. איך זאל אננעמען אז ער איז טמא. על ספק. אבל גבי פסח, הואיל ובית הפרס דרבנן לא העמידו דבריהם במקום כרת. יא, הגם, אז אויב ער איז ממש א אונס, האט ער א גדר פון דרך רחוקה, און ער קען ברענגען א פסח שני, איך ווייס וואס, כל מיני זאכן, אבער, מען רופט דעם שפראך לא העמידו דבריהם במקום כרת, אפילו ווען דער מענטש גייט נישט באקומען כרת. אפילו ווען ער באקומט נישט קיין כרת, איז אבער דער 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 נקודת הדברים איז, ס'איז א זאך שיש בו כרת, ס'איז א דבר חמור עד מאוד, ס'מוז ווערן היינט, און היינט קענסטו נישט ווארטן אים זאגן ער זאל ווארטן. בידוד נאכדעם, יא, נאכדעם זאל ער ווארטן נאך א וואך מיט, איך קען נישט, לאזט מען אים לאותו פסח לאזט מען, דאס איז די לשון, מודים בית שמאי ובית הלל, שבודקים לאותו פסח ואין בודקים לאוכלי תרומה, מאי בודקים, די ווארט מאי מיינט דא, וועלכע אופן פון די בדיקה רעדט מען דא, אמר רב יהודה אמר שמואל, מנפח אדם את הפרס והולך, דאס האבן מיר יעצט גערעדט, אז ער בלאזט צוביסעלעך, רב חייא בר אבא משמיה דעולא אמר, אז ס'איז דא נאך א זאך, בית הפרס שנידש איז טהור, דאס הייסט אויב ס'איז שוין מענטשן זענען שוין דא געגאנגען, איז די הלכה איז אז מיר נעמען אן אז ס'איז שוין נישט געבליבן קיין עצמות, דאס איז אזוי ווי שלב ב' אין א בית הפרס, אז אויב ס'איז שוין אויך נידש, דארף איך שוין נישט מאכן דעם פריערדיגע, איז די בדיקה וואס מען מאכט איז לגבי צו וויסן צו ס'איז נידש אדער נישט. זאגט די גמרא, לאותו פסח לא העמידו דבריהם במקום כרת, לאוכלי תרומה העמידו דבריהם במקום מיתה. פארקערט, אדרבה, ביי אוכלי תרומה האבן זיי זיך געשטעלט, אז ווייל ס'איז דאך נישטא קיין זמן, ס'איז א שטיקל, ס'איז א שפיל מיט דעם לשון דא. דווקא איז העמידו דבריהם ווייל ס'איז במקום מיתה, די מקום מיתה איז א סיבה אז איך זאל זאגן אז איך זאל זיך נישט פארלאזן אויף די בית הפרס. ביז דא איז א משנה און די הסבר אויף די משנה מסכת אהלות. זאגט די גמרא איבעיא להו, דארטן קען מען פרעגן א שאלה וואס בדומה לזה קען מען לערנען פון דא. שטעל זיך בדק לפסחו מכשיר יאכל בתרומתו. אויב א מענטש האט בודק געווען און מ'האט זיך פארלאזט אויף דעם לאותו פסח, יעצט וויל ער אויך עסן תרומה. ער זאגט, איך בין נישט א מענטש וואס האט געמאכט די בדיקה לצורך תרומה, ווייל דעמאלטס וואלסטו מיר נישט געלאזט דורכגיין, איך בין דורכגעגאנגען, און איך האב זיך געגאנגען אין בית המקדש, איך האב געמאכט א קרבן פסח, איך האב געגעסן די קדשים, יעצט טראכט איך אז ממה נפשך אז עס זאל נישט זיין קיין תרתי דסתרי. עולא אמר בדק לפסחו מותר לאכול בתרומתו, רבה בר עולא אמר דער זון האט געזאגט, דער זון פון עולא, בדק לפסחו אסור לאכול בתרומתו. אמר ההוא סבא, האט ההוא סבא זיי געזאגט, דאס הייסט אליהו הנביא, יא, דאס מיינט ער דא עיין חולין, לא תפלוג עליה דעולא, קריג זיך נישט מיט דיין טאטן, דתנן כוותיה, ווייל ווייל ס'שטייט א משנה מסכת חגיגה, וואס איז לכאורה א ראיה, ווייל ס'שטייט דאך ואם אמר הפרשתי לתוך רביעית קודש נאמן, אלמא מדהימן הקודש מהימן נמי התרומה, אזוי זעט מען, אזוי זעט מען אז ס'שטייט. און מיר זאגן, קוקט אריין אין רש"י, דיבור המתחיל מיגו דמהימן, גלייך דא אויף די זייט, שגנאי הוא למזבח שתהא תרומה המחוברת לו בחזקת טומאה, והקודש יקרב למזבח. רש"י האט אונז משלים געווען א זאך וואס מ'האט נישט געזאגט אין די משנה די יתירה. ס'איז נישט סתם א מיגו, וואס הייסט מיגו? נאר איך האב א אינטערעסע פאר די קודש אז די תרומה זאל זיין טהור. אויך מיר א קודש אז ער ווער איז עולה ראשו עולה שכנו און זיין תרומה וואס איז געווען מיט אים פארברענסטו צו וואס? איז איך וויל איך וויל נישט מאכן אזא מצב. איז אויב אזוי פאר דעם האב איך מטהר געווען דעם גאנצן חמץ ווייל ס'איז דא רביעית קודש. איז אויב אזוי הכא נמי פירט אויס די גמרא מדמהימן הפסח איז מהימן נמי התרומה. ווייל ווייל אז נישט איז דאס א זלזול אין דעם פסח. פשט איז דאס געלאזט איינער וואס איז נישט טהור מאכן א קרבן פסח. האט מען פון אונז, עס איז אזוי ווי א שטיקעלע גמרא דא, וואס איז, איך האב גארנישט צוגעלייגט צו אונז, חוץ פון די גאר פעסטע סברה, וואו האט מען צוגעלייגט, אז אז דאס די סיבה פארוואס די תרומה איז אויך טהור, אבער בעיקר די גאנצע גמרא קען מען זאגן א פשט, אז מען קען עס דן זיין אין אנדערע מקומות אויכט אזוי. די לעצטע שטיקל משנה איז געווען כדי יין וכדי שמן, המדומעות, האט מען געזאגט אז ס'איז דארטן געבויט אפאר חידושים איינע אויף די צווייטע, אז עס איז דא עפעס בשעת הגיתות און שבעים יום פארדעם איז דא נאמנות אויף די כדים, און מען האט געזאגט אז אין די הוה אמינא רעדט מען דארטן אז עס איז געווען חולין אינעווייניג, און נאכדעם קומט מען צו אז עס איז געווען אויך קודש דארטן, נישט קודש, עפעס וואס איז מיועד להיות קודש, אבער מען הייבט אן אז עס איז געווען דארט טבל, ווייל די לשון המשנה איז מדומעות, און מען האט נאמנות אויף דעם כדים, תנא, ס'איז דא ערגעץ וואו א ברייתא, די לשון הברייתא איז, אין נאמנים לא על קנקנים ולא על התרומה. מען איז נישט נישט אויף קנקנים, נישט אויף תרומה. פרעגט די גמרא קנקנים דמאי, וואס רעדסטו דא? אי קנקנים דקודש, איז מיגו דמהימן הקודש מהימן נמי הקנקנים. אויב יענע, לאמיר אנהייבן פון אנהייב יענע ברייתא, איך ווייס גארנישט וועגן יענע ברייתא. אויב מען רעדט וועגן קודש, קודש האט נאמנות, מוזטו אננעמען אז די קנקנים זענען טהור, ווייל אנישט איז דאך דא די גנאי למזבח, איז מען רעדט נישט דארט וועגן קודש, מען רעדט וועגן קודש, אלא קנקנים דתרומה, איז די שאלה איז אזוי, מען גלייבט דאך אפילו נישט אויף די תרומה, מען האט דאך אפגערעדט, אויף תרומה איז נישט דא קיין נאמנות בשאר ימות השנה, פשיטא, השתא תרומה לא מהימן, איז אקנקנים מהימן, איז אויף די די פלעשער ארום פארוואס זאל זיין א נאמנות אויף דעם? איז די ברייתא גראדע שטימט די ווערטער, אין נאמנים לא על זה ולא על זה, אבער נישט דאס דארף די ברייתא מיר קומען דערציילן, אויב די משנה האט שוין געזאגט אז ס'איז נישט דא קיין נאמנות אויף תרומה. אלא פירט עס די גמרא, מען גייט אזוי, בריקנים דקודש ובשאר ימות השנה, ובמלאין דתרומה ובשעת הגיתות. דאס הייסט אזוי. זאגט רש"י אז דער פשט איז אז ריקנין דקודש לאחר שהעיר מהם קודש והיה שומרן לקודש אינו נאמן על שמירתן. דא וויל מען זאגן אזוי, לו יצוייר א מענטש האט געהאט קודש אין א פלאש, און די עם הארץ איז געגאנגען ער האט שוין ארויסגענומען, די עם הארץ האט שוין ארויסגענומען פון דעם פלאש און ער וויל עס האלטן אויף אנדערע קודש, איז דעמאלטס האב איך נישט קיין סיבה אז איך דארף אננעמען אז די קנקנים זענען זענען טהור, און רש"י זאגט ווייטער, די גמרא זאגט ווייטער אז אויך לגבי תרומה במלאים, זאגט רש"י כל ימות השנה, מען רעדט מיט לגבי לגבי תרומה, ווען איך האב תרומה, מ'האט עס מסביר געווען ווען מ'האט געלערנט די סוגיא פריער, ובמלאים דתרומה בשעת הגיתות, איז הגם אז איך מעג נעמען די תרומה, טאר איך נישט נעמען די קנקנים. איז וואס די ברייתא האט געזאגט, פארוואס? ווייל ווייל דאס גייט די גמרא דא אויסרעדן מער די די סברות פון דעם, די גאנצע היתר איז געווען בשעת הגיתות אויף די תרומה אליין, נישט אויף די קנקנים. זאג זאגן מיר אזוי, בשאר ימות, נאכאמאל, בריקנים דקודש א גאנץ יאר, ווייל ביי קודש איז דאך נישטא קיין נפקא מינה, ווייל ביי קודש איז אלעס אלעמאל די זעלבע, ובמלאים דתרומה בשעת הגיתות, אפילו איך קען ניצן די תרומה, יא. איז איין מינוט, איז וואס איז אבער די טייטש, מען דארף לערנען די קומען, ס'פעלט אונז איין רש"י, ובמלאים דתרומה בשעת הגיתות, שאף על פי שלא גזרו על תרומתם בשעת הגיתות מפני הפסד כהנים חבירים, דא איז די פלאץ וואו רש"י זאגט וואס מ'האט אויסגערעדט ווען מ'האט געלערנט די משנה, אז ס'דא א צירוף פארוואס בשעת הגיתות גלייב איך זיי, איינע איז ווייל ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון ווייל זיי גיבן זיך אכטונג, רש"י אין די משנה, הכל מטהרים את כליהם, דא זאגט רש"י אז בשעת הגיתות גלייב איך זיי מפני הפסד כהנים חברים, דנמצאת מפסידים מרוב תרומות ארץ ישראל, איז דא גייט די פסיק, הגם אז איך גלייב זיי לגבי דעם, אבער על הקנקנים לא האמינו. און דאס מאכט אז אין הכהנים חברים מקבלים מהם הקנקנים עם התרומה, נאר יעדע מאל וואס מען נעמט תרומה פון זיי בשעת הגיתות, אבל מעלין אותה לכליהם, מען גיסט עס אריין. און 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 יא, מען קען מאכן אזא אזא מין זאך. יא, אבער דאך בלייבט די פראבלעם אז די כלים איז מטמא די תרומה ווען דאס איז, אבער אויף דעם זאג איך א סברא, אלטע טעם. יא. ווי וועט מען טייטשן אבער די לשון הברייתא? די לשון הברייתא איז, אין נאמנים לא על הקנקנים ולא על התרומה. וואס איז ולא על התרומה? וואס איז ולא על התרומה? ס'מיינט, לא על התרומה מיינט נישט אויף די קנקנים פון תרומה. תרומה מיט קדשים האבן מיר שוין געלערנט אין די משנה. די ברייתא קומט אונז זאגן, קום לאמיר רעדן וועגן די פלעשער. רבותי מ'גייט רעדן וועגן די פלעשער. זאגט מען מ'איז נישט נאמן נישט פלעשער פון קודש און נישט פלעשער פון תרומה. די גאנצע נושא איז די גאנצע ברייתא מיינט נישט תרומה, ס'מיינט לא על קנקנים של קודש ולא על קנקנים של תרומה. האט די ברייתא האט די גמרא אבער אויסגערעדט אז קנקנים דקודש לכאורה איז ער יא נאמן, און קנקן און קנקנים דתרומה איז מען זיכער נישט נאמן. און וואס דארפסטו מיר זאגן די הלכות פון קנקנים דקודש און פון קנקנים דתרומה? תירוץ איז, קנקנים דקודש דארף איך דיר זאגן אז אז אפילו די ריקנים, ס'איז ס'איז אזוי, די אלע מלאים בין איך יא נאמן, אבער די ריקנים נישט. ריקנים נישט, אויב ער האט עס שוין ארויסגענומען פון פארדעם נישט, און ביי תרומה איז אפילו די מלאים איז די הלכה דאס נישט. איז קומט אויס קנקנים דקודש קנקנים דתרומה ביידע פון זיי איז אסאך מאל דא וואס איך גלייב נישט. זאגט די גמרא יעצט האט מען געלערנט די ברייתא מיט די הלכות שבו יעצט קומט מען זען וואס די משנה זאגט אויף דעם תנן, משנה געשטאנען אויף די משנה כדי יין וכדי שמן המדומעות. איז און ס'איז געשטאנען אז מ'גלייבט זיי אויף די כדים, איז מאי לאו מדומעות דתרומה. נארמאל מדומה קען נישט זיין אז מ'רעדט וועגן קודש, ס'איז נישטא אזא מין ווארט דימוע ביי קודש, ס'איז נאר דא טבל וואס איז אויסגעמישט מיט חולין, מיט תרומה. איז רעדט מען דארטן וועגן תרומה. איז וואס איז די קשיא? אז ס'שטייט אז מ'קען זיי נעמען אויף די כדים פון תרומה, איז פשטות מיינט דאס אז א מענטש האט געגעבן תרומה פאר דעם כהן, און דער כהן האט געזאגט אז איך האב מורא צו נעמען דעם פלאש, די משנה זאגט ניין עס איז בסדר גמור, עס איז בשעת הגיתות, קענסט נעמען דעם פלאש אויך, בפירוש נישט ווען מיר האבן געזאגט אז מען טאר קיינמאל נישט נעמען דעם פלאש, זאגט די גמרא אמרי בי רבי חייא מדומעות דקודש, ס'איז געווען דארטן קודש, פרעגט גלייך די גמרא וואס מיינט אזא מין זאך, ומי איכא דימוע לקודש, קודש האט נישט קיין דימוע, דימוע מיינט אז ער איז אויסגעמישט מיט זיינע טבל מיט קודש איז קודש, יא. רש"י'ס לשון איז קודש האט מען קיינמאל נישט געדארפט ארויסנעמען עפעס פון דעם אז מען זאל קענען זאגן אז די טבל איז אריינגעמישט אין דעם. איך וויל ארויסברענגען די נקודה, קודש קען זיך אויסמישן מיט אנדערע זאכן. די מוער אבער רופט מען נאר אן ווען מ'איז מפריש א זאך פון דא, און ער איז נאך אריינגעמישט מיט זיין זאך. קודש איז קיינמאל נישט געקומען אז מ'דארף עפעס מפריש זיין איינער פון איינער, פאסט נישט דעם לשון. ענטפערט די גמרא, אמרת דבי רבי אלעאי, במטהר את טבלו ליטול ממנו נסכים. דאס הייסט, דא רעדט מען וועגן א מענטש וואס האט געהאט פשטי טבל. און ווייל ס'איז דא דער פשטי טבל איז די לשון די מוער שטימט שוין. ווייל ס'איז דא דער חולין און ס'איז דא דער תרומה וואס איז אריינגעמישט אין די, ס'איז דא דער טבל און ס'איז דא תרומה וואס איז אריינגעמישט אין יענעם טבל, די מוער איז דא דא. און ס'איז אויך דא קודש, ווי קען זיין קודש? מ'קען נאך נישט מאכן קודש, ערשט דארף מען אראפנעמען תרומה, תיכף איז עס געווען מיועד להיות קודש, דאס מיינט ער, ער איז א מענטש וואס ער איז מטהר את טבלו ליטול ממנו נסכים, ער וויל גיין נעמען נסכים, אויף דעם זאגן אונז אז ווייל ס'איז מוכן אויף קודש, און אויף קודש וויל איך נישט זאל זיין א גנאי, גיי איך און איך זאג אז בשעת גיטו און שבעים יום פארדעם איז די כלים אויך יא טהור, ס'איז א אין יוצא מן הכלל ווען די כלים זענען טהור, די סיכום פון כלים קומט אויס די דריי זאכן לגבי די סיכום פון כלים, כלים פון קודש איז אויב ס'איז קומט מיט דעם קודש איז אלעמאל בסדר גמור, אויב דו האסט שוין די עם הארץ האט שוין ארויסגענומען דעמאלטס טאר איך נישט. כלים פון תרומה איז אלעמאל א פראבלעם, פארדעם נאכדעם מיט אלעמאל א פראבלעם. און נאכדעם נאך איין זאך, אז א כלי האט אביסל קודש וואס איך גיי מאכן קודש, איז יענער כלי וועט וועל איך אויך זאגן אז איך קען אננעמען אז ס'איז טהור. און אויך נאר בשעת גיטו און זיבעציג פארדעם. יעצט וואס די זיבעציג טעג פארדעם? ווייל די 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 אנשים מטהרים את כליהם הייבט זיך אן זיבעציג טעג פארדעם. יא. יא. ס'איז אזוי גייט עס אינעם צייט מיט אלעס. איז קודם גיטו שבעים יום, אמר אביי, איז אביי זאגט, שמע מינה, מ'קען ארויסלערנען עפעס א חושן משפט הלכה דא. שמע מינה דין הוא דעילויה אריסא למיטרח אגופיה שבעה ימים מקמי מעצרתא. דער אריס וואס זיין תפקיד און אחריות איז צו צוגרייטן אלעס לכבוד דעם צייט וואס מ'גייט דעמאלטס אויסקוועטשן, ער נעמט א רווח, א פראצענט, אבער זיין ארבעט איז צו מאכן זיכער אלעס קלאפט, איז אז דער בעל הבית קומט צו אים, עס איז מער ווי צוויי חדשים פאר די צייט, און ער זאגט אים מען דארף שוין גיין מטהר זיין, דער אריס קוקט אים אן ווי א משוגענער, זאגט ער אים, משוגענער, דו ביסט דער אריס, דו דארפסט עס מאכן, זאגט ער אבער נישט יעצט, זאגט אביי יא יעצט, ווייל אויב די משנה זאגט אז שבעים יום קודם איז שוין דא הלכות פון מטהר את כליהם, דאס מיינט די אחריות פון די אריסים איז אז זיבעציג טעג פארדעם הייבן זיי אן מסדר זיין די עניינים. זאגט די הייליגע משנה. די משנה איז א המשך אביסל, די פריערדיגע משנה האט מען געזען אז עם הארצים האבן א נאמנות לגבי קדשים און נישט ביי תרומה, אלס איבה צו אלס אימת קודש עלייהו, איז די משנה גייט לערנען נאך א קולא וואס קודש איז מער קל ווי תרומה, נאך א זאך, וואס איז דאס? איז א נייע זאך וואס איז לגבי כלים, עס איז א נייע מושגים, עס איז אויך טומאה וטהרה, אבער די ווארט איז אזוי, אזוי זענען עם הארצים נישט נאמן אז זייערע כלים זענען טהור ווייל זיי זענען עם הארצים. האט מען געמאכט א נייע תקנה אז אין ירושלים און ארום ווי מיר וועלן יעצט זען, איז קליינטשיגע כלים וואס מיינט טעלערס, לעפלעך, זאכן וואס איז געמאכט צו עסן, קען איך אננעמען, איך קען אים גלייבן, אז דער עם הארץ זאגט אז ס'איז טהור, קען איך אים גלייבן, פארוואס? ווייל א כלי חרס, ווייל אז נישט, וואלט מען זיך נישט געקענט א עצה געבן, וויבאלד אז מ'האט געדארפט א גאנצע צייט האבן כלים בטהרה דארטן, און מ'קען נישט מאכן בעצם קיין נייע כלי חרס אין ירושלים, וויבאלד אז די אויוון שווארצט אפ די חומר מיט אלעס. איז מען קען נישט דא מאכן נייע כלים, די כלים קומען פון אינדרויסן, דארפסטו גלייבן די עם הארץ וואס ברענגט דאס, אז וועסט אים נישט גלייבן וואס וועסטו טון, כלי חרס העלפט דאך נישט קיין טבילה, האסט נישט קיין עצה, נאך מער ווי דעם, די אלע כלי חרס וואס מען פלעגט נוצן אויף קדשים, איין מאל האט מען שוין געדארפט צוברעכן ווייל ס'איז געבליבן בליעות און די בליעות איז נותר. איז ס'געווען אזוי א סדר אז יעדער איינער וואס קומט דארף קויפן כלי חרס, יעצט פון וועמען פון וועמען זאל ער קויפן די כלי חרס? קוקט אריין אין רשי. איז איינמאל די ווערטער איז מן המודיעים ולפנים נאמנים על כלי חרס פון מודיעים און אינעווייניג דאס הייסט נענטער צו ירושלים און ירושלים איז אלע כלי חרס קענסטו גלייבן עם הארצים זאגט רשי אזוי מודיעים שם כרך רחוק מירושלים ט"ו מיל ווי ווייסט אז ס'איז ט"ו מיל זאגט רשי ווייל בדרך רחוקה שטייט דאס די גדר כדאמר מסכת פסחים אז אז דאס אז ס'קומט אויס אז א חשבון וואס מ'קען גיין ערב פסח וואס ס'דארף זיין א פלאץ וואס מ'קען שוין נישט אנקומען. יא, ס'איז נענטער ווי די היינטיגע מודיעים. ס'איז אסאך נענטער. ס'איז אויסגערעכנט אין די גמרא דארטן, אז דרך רחוקה מיינט אז דו קענסט שוין נישט קומען פאר די שקיעה. איז מאכט דארטן די גמרא א חשבון ווי וויפיל קען א מענטש גיין אין איין טאג. און אויב אזוי, אויב דו ביסט ווייטער פון דעם. וויפיל ט"ו? ט"ו מיל. בערך 15 קילאמעטער. גבעת זאב איז עווערידזש 11 קילאמעטער פון הר הבית. בערך. נאך אביסל. שטייט דא אין רשי אז קוקט לערנען געזונט זאגט ער ממנו לפנים מצד ירושלים נאמנים קדרים עמי הארץ מען קען קויפן פון א קדר, א קדר דער וואס מאכט די כלי חרס, מען קען קויפן ליקח מהם כלי חרס הדקים, כגון קדירות, כוסות וקיתוניות, גלעזער, שאי אפשר בלא הם, און און פון וואו זאל איך עס באקומען, בירושלים אין עושין כבשונות מפני העשן לא לסיד ולא לקדירות, איך טאר נישט מאכן כבשונות אפילו פאר אנדערע זאכן. לפיכך האמינו שלא לגזור עליהם, שאין גוזרין גזירה על הציבור, שאין רוב הציבור יכולין לעמוד בה, מ'קען נישט מאכן א גזירה. זאגט די משנה אז דאס איז אלעס מן המודיעין ולפנים, אבער מן המודיעין ולחוץ, ווייטער פון ירושלים, האט שוין נישט דער קולא, איז אין נאמנים. דעמאלטס גייט עס שוין צוריק צו די אלטע מושג אלעמאל אז עם הארצים זענען נישט באגלייבט. אבער אין דאס הייסט אינעווייניג פון מודיעין איז חל דער קולא קענסט גלייבן. זאגט די משנה אבער עס איז דא דריי חומרות, דריי הגבלות ווען איך קען גלייבן דער קדר אז דער כלי חרס איז כשר. כיצד ווען איז דא די נאמנות? הקדר שהוא מוכר את הקדירות נכנס לפנים המודיעין, דער מענטש וואס ער פארקויפט די טעפ ער גייט אריין אינעווייניג, אויב הוא הקדר ער איז דער וואס האט עס אליין געמאכט, והן הקדירות און ס'איז די קדירות, דאס הייסט נישט אנדערע האבן אים געגעבן נאך קדירות, ער האט געמאכט די טעפלעך און ער האט עס געברענגט דא, נישט האט עס געשיקט פאר א צווייטער צו ברענגען, ער האט עס געמאכט און ער האט עס געברענגט. והן הלוקחים, און די לוקחים האבן געזען און זענען מעיד אז זיי האבן געזען אז ער איז אריינגעקומען פון אינדרויסן, איז דעמאלטס, נאר דעמאלטס, איז נאמן. נאר ווייל זיי האט מיט מגביל געווען די נאמנות, ווייל מ'האט עס געוואלט טון די מינימום וויפיל מ'דארף. דאס איז די יסוד. וואס איז די פשט? שטייט אין די מפרשים א הגדרה צו די זאך, אז נאר א מענטש וואס האט זיך טורח געווען צוויי טירחות, אים האט מען געגעבן דער קולא. ער האט טורח געווען צו עס מאכן, און ער האט טורח געווען צו עס קומען. א מענטש וואס האט געטון די גאנצע מעשה, קענסטו אויך אננעמען אז אז ער זאגט דיר אז ס'איז טהור איז טהור, אבער איינער וואס איז סתם ס'ווערט שוין א יבוא, איינער מאכט ס'פארט שוין א סדר, אן די טירחה האבן זיי נישט געוואלט אוועקגעבן אזא שטארקע קולא. יא. זאגט די הייליגע משנה נאך איין הלכה, יצא אינו נאמן, אז אויב דער קדר איז ארויסגעגאנגען, און ער שוין ער האט זיך דערווייטערט פון ירושלים ווייל ער איז שוין ארויסגעגאנגען פון מודיעין, איז דעמאלטס האט ער פארלוירן זיין נאמנות. יעצט, איך האב דאך גערעדט מיט אים פאר א שעה צוריק, ס'איז א שעה צוריק האסטו געהאט נאמנות, יעצט איז ער אינדרויסן, ער קען צוריק קומען מיט זיינע כלים, צו ווייטער האבן נאמנות, די נאמנות איז נאר דא. אה? יא, לשוב לאחוריו, ער גייט צוריק אהיים אין שטוב, אינו נאמן. יא, ער קען צוריק קומען, אזוי ווי די ערשטע מאל, ער קומט מיט טעפלעך, ער קומט, ער קומט אריין אינעווייניג. ער קען קומען פון אינדרויסן, ער קען מאכן די טעפ אינדרויסן. ווייל מ'קען דאך נישט מאכן קיין כבשן אין ירושלים. יא, וואו ער איז מאכט ער זיינע קדירות. יעצט אויב ער זאגט אז ער האט עס געמאכט און ער האט די גאנצע מעשה, און די לוקח זעט אז ער איז אריינגעקומען מיט די קדירות פון אינדרויסן, איז דעמאלטס קען דער לוקח זאגן, בסדר, איך האב אים געזען ער איז אריינגעקומען מיט די קדירות, איך גלייב אים אז ער איז דער קדר, און איך גלייב אים אז ס'איז בטהרה. זאגט די. ס'איז לכל רוח? דא שטייט נישט בפירוש אז ס'איז לכל רוח, נישטא קיין סיבה צו טראכטן אז נישט. אזוי ארבעט דאך עס בדרך רחוקה. זאגט די הייליגע גמרא, תנא, מודיעים, די שטאט מודיעים אליינס, פעמים כלפנים, פעמים כלחוץ. כיצד? קדר יוצא וחכו ונכנס, איז דעמאלטס איז עס כלפנים. אין דעם צורה און נאר אין דעם אופן אז די קדר גייט שוין ארויסגיין. און דער חבר קומט יעצט אריין, ער איז געקומען פון ווייטער און ער קומט, ער גייט אין מודיעין, און ער זעט דעם קדר, זאגט אוי האסט כלי חרס? זאגט ער, ס'איז א נס כ'האב דיר געכאפט, זעסט אז דו ביסט שוין כמעט אינדרויסן, איז אפילו זיי זענען אין די שטאט מודיעין אליין נישט נענטער צו ירושלים, איז דעמאלטס קען מען זאגן אז דער מודיעין אליינס האט אויך נאמנות. און די חשבון איז, ווייל אויב איך וועל עס נישט נעמען יעצט פון אים, איך גיי אים פארלירן, ער איז שוין אויפן וועג ארויס, און דער חבר איז אויפן וועג אריין, וואס זאל מען טון, דער קדר גייט שוין צו אינדרויסן. אבער לו יצוייר עס איז געווען שניהם נכנסים, זיי האבן זיך געטראפן אויפן באן אויפן וועג צו ירושלים, קען איך נאך נישט נעמען דעם דעם קדירה פון דעם קדר אין מודיעין, נאר מען דארף צואווארטן ביז מען איז שוין אין מן המודיעין ולפנים, מען איז שוין נענטער צו ירושלים ווי די שטאט מודיעין אליינס. או מיר גייען אריבער כ"ו עמוד א', ושניהם יוצאים, לו יצוייר אז ביידע זענען געווען אינעווייניג, ביידע זענען געווען אינעווייניג, און זיי ביידע גייען ארויס. איז הגם אז ביידע גייען שוין ארויס און איך גיי אים שוין נישט טרעפן, אבער דו וואלסט אים געדארפט רעדן מיט אים ווען דו ביסט געווען אינעווייניג, ווייל דו האסט נישט גערעדט מיט אים ווען דו ביסט אינעווייניג, איז קענסטו קענען גיין, יא, איז כלחוץ. יא, רשי זאגט כל שכן כד נכנס וחבו יוצא, דאס איז דא נאך איין ציור אין די מציאות, אז די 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 קדר גייט יעצט אריין, און די חבר גייט יעצט ארויס. איז זאגט מען פאר דעם חבר, זיי מוחל און גיי צוריק אריין. הואיל וסוף הקדר להיכנס לפנים, יחזור החבר הצריך ליקח ויקח, ער קען נישט זאגן וואס הייסט איך גיי שוין, דער חבר קען נישט זאגן וואס הייסט איך גיי שוין, איז גיי נישט. איז אין אנדערע ווערטער מ'האט זייער מצמצם געווען אז דער שטאט מודיעים אליינס זאל שוין זיין א פלאץ וואס דארטן קען מען זיין נאמן, מ'האט געוואלט גאר שטארק אז ס'זאל זיין נאר מן המודיעים ולפנים, אבער באופן וואס די קדר גייט שוין גיין, איז דעמאלטס דעמאלטס איז בסדר. אמר אביי, אף אנן נמי תנינא, אין אונזער משנה אליינס קען מען לכאורה צוקומען צו דעם חשבון. ווייל שטייט הקדר שמכר את הקדרות, ונכנס לפנים מן המודיעים, טעמא דלפנים מן המודיעים. אזוי שטייט, נכנס לפנים מן המודיעים. איז משמע אז לפנים מן המודיעים. המודיעים גופא לא מהימן. אבער אימא סיפא, אין די סיפא שטייט יצא, אינו נאמן. אז ארויס פון מודיעים איז שוין נישט דא נאמנות, המודיעים גופא נאמן. איז די משנה אליינס איז נישט מדויק צו מודיעים איז אזוי צו אזוי. אלא לאו שמע מינה, ס'ווענדט זיך, כאן בקדר יוצא וחבו נכנס, כאן בששניהם יוצאים ושניהם נכנסים, דעמאלטס איז נישט דא נאמנות אין מודיעים אליינס שמע מינה. אינטערעסאנט, אין די משנה נישט קיין ראיה ווען איז דער ציור, אבער אין די משנה זעט מען אז ס'איז דא א השפעה אמאל יא אמאל נישט, האבן שוין די גמרא אויסגע'חשבונ'ט. מען זאגט נאר אלא מהא ליכא למשמע מינה ווען מיר האבן נישט קיין אנדערע תירוץ. דא, ווייל ס'איז א דוחק צו זאגן אלא מהא ליכא למשמע מינה, ס'מיינט אז ס'איז געבליבן נישט מדויק. אבער דא האט מען א גוטע תירוץ. תנא מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, נאמנין בכלי חרס הדקין לקודש. נאר דקין, איין חידוש איז אז מ'קען זיך נישט קיין עצה געבן אן דעם, אזוי ווי רשי האט געזאגט אין די משנה, קדרות, כוסות, קיתוניות, אזעלכע איידעלע כלים, וואס איז, באלד וועט מען זען פונקט וואס די גדר פון דקים, און אויך דא שטייט אז די גאנצע היתר פון כלי חרס איז נאר לקודש. מיט צוויי מ'האט מגביל געווען די דין פון נאמנים בכלי חרס מיט צוויי זאכן לדקין און נאר לקודש. אמר ריש לקיש וואס איז די גדר פון דקין? מה שניתן בידו אחת. יעדע כלי וואס איך קען האלטן אין איין האנט איז דקין. רבי יוחנן אמר אפילו שאינן ניטלין בידו אחת. אפילו לו יצוייר איך דארף אנקומען צו צוויי הענט, בסדר. מ'קען דאס איז אויך א גדר פון דקין. דאס איז שיטת רבי יוחנן. אמר ריש לקיש, האט ריש לקיש צוגעלייגט, לא שנו אלא ריקנים, אבל מלאים לא. אז א עם הארץ, ער ברענגט מיר א כלי, און ס'איז נאך אנגעפילט דאך מיט משקה מיט דאס, דעמאלטס האט עס פארלוירן, ווייל פשט איז קען זיין ס'איז טמא געווארן פון די משקה פון דאס, ס'איז נישט קיין טרוקענע כלי. ריש לקיש אמר, רבי יוחנן אמר אפילו מלאים, ואפילו אפיקורסותו לתוכו, אפילו אויב ער האט גענומען זיין בגד, וואס דער בגד קען זיין איז טמא טומאת מדרס, ארט מיר נישט. פארוואס? ווייל אויב מיר געבן נאמנות אויף כלי חרס, פשט איז אז די עם הארץ גיט אכטונג, מען זאגט אביסל די מהלך פון אימת קודש עלייהו, און איך גלייב אים אז ס'טהור, ער זאגט דאך אז ס'טהור, איז מסתמא ווייסט דאך אז די מדרס אז די די כלי איז נישט טמא טומאת מדרס. ואמר רבא ומודה רבי יוחנן במשקין עצמן שהן טמאין, די משקין אליינס איז טמא, ער מיינט נאר צו זאגן די כלי איז טהור, ואל תטמא, דאס האט מען שוין געלערנט אפאר מאל אין די סוגיא, ואל תטמא אז מ'קען זאגן וואס די כלי איז טהור און די אינעווייניג איז טמא, אל תטמא, שהרי לגין מלא משקים, לגין טמאין טומאת שבעה ומשקין טהורים, דאס איז וואס מיר האבן געלערנט אויף כ"ב, ווען ס'איז דא א טומאה בבית א מת, נאכדעם איז דא א כלי חרס וואס איז מסיק ביי די ארובה, איז אויף די צווייטע שטאק קען אמאל זיין אזא מין מציאות אז די א אשה איז עוסק אין א לישות אדער ס'איז סתם דא דארטן א לגין מלא משקין, לגין איז א פאס אזא, און דער כלי איז טמא טומאת שבעה, און און די משקין איז טהור. יא, פארוואס? ווייל דאס איז א גזירה מחכמים די גאנצע טומאה דא. האבן חכמים געזאגט דאס איז מיין הגדרה דער כלי, אלע אנדערע זאכן לאז איך בין איך מוקים אויף דאורייתא. זאגט די הייליגע משנה, הגבאים שנכנסו לתוך הבית. א גבאי וואס איז אריין אין א שטוב, א מעשה שהיה. נאכדעם שטייט גנבים. ס'איז א ראיה אז די גבאים נישט אלעמאל גנבים. ס'איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא גבאים און ס'איז דא גנבים. א שטיקל ווערטל. יא, איז א, יא, מ'רעדט נישט וועגן א גוי, מ'רעדט נישט וועגן א גוי. רשי זאגט אז הגבאים מיינט ישראל שהם גבאים למלך נכרי לגבות מיד ישראל גולגליות ומסים וארנוניות. א ישראל עם הארץ, א ישראל עם הארץ וואס איז אריין אין שטוב נעמען געלט, ווייל יענער האלט נישט ביים צאלן מיסים. בזמן המשנה זענען געווען מענטשן וואס האבן נישט געוואלט צאלן מיסים. נאר אזא מין מושג. זיי האבן פרובירט א. אה! זעט איר? זעט איר? איר זענט א פארצייטישער איד. און אמאל איז געווען אזא מושג אז מען האט נישט געוואלט צאלן מיסים. און וואס האבן די גבאים געטון? מען איז אריין אין שטוב. מיט עפעס צוגענומען. יעצט איז דא א חשש, יעצט איז דא א חשש אז ער האט עפעס מטמא געווען. איז הכבאים שנכנסו לתוך הבית, וכן הגנבים וואס האבן תשובה געטון, שהחזירו את הכלים, נאמנים לומר לא נגענו, זיי קענען קומען און זיי קענען זאגן אז מיר האבן נישט אנגערירט, מיר האבן נישט מטמא געווען, מען קען זאגן אזא מין זאך. שגנבו כלי חרס והחזירום, איך קען עס אפילו נישט טובל'ן זאגט רש"י, ווייל ס'איז א כלי חרס, ווען איך קען עס טובל'ן טובל עס, ס'איז געווען כלי חרס, נאמנים לומר שלא נגעו לתוכו לקודש, ס'איז דאך א כלי חרס, ס'איז דאך א גנב האט עס געגנב'ט וואס איז עס נישט אנגערירט, תירוץ איז, ס'איז דאך א כלי חרס, און א כלי חרס איז נאר מטמא מתוכו. יא. יא, אבער דער תוס' רי"ד פרעגט אז עס איז דאך מטמא בהיסט, עם הארץ איז מטמא בהיסט. און אויב אזוי, יא, ער זאגט אז ס'רעדט זיך אנדערע כלים, יא, אבער על כל פנים, וועגן די קשיא אז ס'מטמא בהיסט, איז רבינו תם זאגט אז עם הארץ האט מען קיינמאל נישט אראפגעלייגט די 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 טומאת היסט. איז דא די גאנצע פראבלעם אז ער איז עם הארץ, היסט איז נישטא א פראבלעם עם הארץ, די שאלה איז אפשר האט ער באמת מטמא געווען, איך ווייס נישט, נע, ער זאגט ער האט נישט. נישט ס'איז נישט געווען קיין ענין פון אינעווייניג. די גאנצע זאך איז נאר ביי קודש אבער לא לתרומה. און די די זאך איז נאך א קולא ביי קודש. ביי קדשים גלייב איך דעם גבאי דעם גנב אז ער האט נישט מטמא געווען, איך קען אים גלייבן. אה, איז דא רעדט מען אז ער ווייסט אז ס'איז מיועד לקודש. אזוי שטייט שטייט אין די מפרשים. יא, ובירושלים. נאמנים על הקודש. יעצט זאגט זאגט די משנה ווייטער נאך א הלכה, רש"י זאגט מפרש בגמרא, ס'איז דא נאך א הלכה, דאס מיינט אז דאס מיר זעען דארט די פשט אזוי, מן המודיעים איז נאר כלי חרס דקים, אבער ירושלים אליין איז אפילו כלי חרס גדולים, דאס איז די די ווערטער. ובירושלים נאמנים על הקודש, אלע כלים קען מען זיי גלייבן ביי די כלי חרס אפילו גרויסע כלי חרס, דאס איז א המשך בעצם פון די פריערדיגע משנה די שורה. די אמת איז אז רש"י בעצם לערנט אז די גאנצע משנה איז א המשך פון די פריערדיגע משנה, ווייל די גאנצע משנה רעדט וועגן כלי חרס, איז דא האט מען געזאגט אזוי, כלי חרס המרצון, כותרת, כלי חרס המרצון, און דא האט מען געלערנט דקים און מן המודיעים ולפנים קענסטו גלייבן לגבי לגבי די עניינים פון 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 קדשים, לקודש אבל לא לתרומה, דא זאגט מען און און גבאים מיט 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 גנבים די די צוויי איז די הלכה אז אויב זיי גיבן צוריק אזעלכע סארט כלים, כלי חרס קען מען, ובירושלים איז בכלל איז מען נאמן אויף כלי חרס, מ'האלט נאך אינמיטן די פריערדיגע זאך, ובשעת הרגל אף על התרומה. יעצט איז דא א נייע הלכה, א באזונדערע הלכה, אז ווען ס'קומט יום טוב איז מען נאמן אויך אויף תרומה, אזוי ווי ס'איז דא א מושג אז שעת גיטות הבדים, איז א נייע מושג, יעדער איז זיך מטהר יום טוב, ס'איז א זמן מ'וועט זען מער אין די גמרא דא, שעת הרגל אף על התרומה, אפילו אויף חולין לאמיר זען. רגל איז א נייע מושג אז ס'איז דא טהרה אויף המרצון. זאגט די גמרא ורמינהו איך וועל דיר פרעגן א קשיא. האבן דאך געלערנט הגבאים שנכנסו לתוך הבית, הבית כולו טמא, פארוואס האבן עס חושד האט אנגערירט געפאטשקעט געמאכט איך ווייס אלעס איז טמא, פונקט פארקערט ווי די משנה וואס זאגט איך קען זיי גלייבן, ענטפערט די גמרא לא קשיא, הא דאיכא נכרי בהדייהו, הא דליכא נכרי בהדייהו. דאס הייסט אז ווען ס'איז דא א גוי איז דער איד האט מורא נישט צו זוכן ריכטיג און ער קערט אלעס איבער ער רירט אלעס אן. אז ער איז אז ער איז דער מחפש אליין און קיינער קוקט אים נישט נאך קיינער נישט מיט אים קען ער זאגן. אז דא א גוי גיט ער גוט אכטונג. אז דא א גוי קוקט ער צו גוט. ער קוקט ער צו גוט איז פאטשקעט ער מיט אלע כלים רירט ער עס אן איז ער נישט נאמן דאס איז די ברייתא פון די גמרא. די משנה האט גערעדט אז ער איז געווען אליין ער איז געווען אליינס קען איך דיר קומען זאגן כ'האב נישט אנגערירט וואס כ'האב נישט געדארפט אנרירן. דתנן מיר האבן דאך געלערנט אין די משנה, די משנה זאגט אין טהרות אם יש נכרי עמהם נאמנים לומר לא נכנסנו. זיי קענען זאגן איך בין קיינמאל נישט בכלל נישט געווען דארט, אבל אין נאמנים לומר נכנסנו אבל לא נגענו. דאס קען מען נישט. נכנסנו אבל לא נגענו, דאס איז דאס איז מען נישט נאמן צו זאגן. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא וכי איכא נכרי בהדייהו מאי הוי? פרעגט די גמרא אז ס'דא א גוי וואס איז? רבי יוחנן ברבי אלעזר חד אמר אימת נכרי עליהם וחד אמר אימת מלכות עליהם. שוין פאר איך גיי ווייטער, ביי אם יש נכרי האט מען נישט אויסגעדריקט גענוג קלאר, ווייל ווען א נכרי קומט מיט מיר קען איך שוין נישט זיין נאמן אויף די פרטים. דאס האב איך יא גערעדט, אבער איך זאג דיר, דאס גלייב איך נישט. איך קען זאגן, איך קען זאגן אז איך בין קיינמאל נישט אריינגעגאנגען אין די שטוב, אבער ברגע ביסט אריין אין די שטוב, האסטו זיכער געמאכט א גוטע חיפוש, ווייל דער נכרי אימת נכרי עליו, אדער אימת, ווי די אנדערע גירסא דא איז, אימת מלכות עליהם. מאי בינייהו, וואס איז די זעלבע זאך, איך האב מורא דער גוי וואס איז מיט מיר, ער מאכט אז איך זאל זוכן גוט, זאגט די גמרא איכא בינייהו נכרי שאינו חשוב. דאס הייסט אז. אימת אימת אימתו ליכא אימת מלכות איכא. נאך אויב די חשש איז געווען אימת מלכות, איז אפילו ווען איך גיי מיט א פשוטע גוי ער קען דאך גיין זאגן פאר די מלכות. אויב די חשש איז געווען דער מענטש אליין, איז דעמאלטס אפילו דעמאלטס. יא. אויב די חשש אלעמאל איז אז ער אליינס וועט מיר מזיק זיין, איז אויב ער איז נאכנישט אינו חשוב האב איך נישט מורא פאר אים. איז אויב אזוי קען זיין איך האב טאקע נישט געמאכט א חיפוש וואס איז מטמא די כלים. וכן הגנבים שהחזירו את הכלים. איז די הלכה איז איך קען זיי גלייבן. פרעגט די גמרא ורמינהו, הגנבים שנכנסו לתוך הבית, אינו טמא אלא מקום דריסת רגלי הגנבים. עס שטייט אז מקום נאר וואו זיי זענען געגאנגען. איז די קשיא איז, אבער על כל פנים וואו זיי זענען געגאנגען איז יא טמא. וואו ער איז געגאנגען נעם איך אן אז ער טמא. נישט ווי די משנה האט געזאגט אז ער קען מיר זאגן וואס יא וואס יא וואס נישט. אמר רב פנחס משמיה דרב, אדער וואס די גירסא, אמר רב פנחס משמיה דרבא, משמיה דרבה, משמיה דרב פפא, וכשעשו תשובה. ס'ווענדט זיך. א גנב וואס האט תשובה געטון קענסטו אים גלייבן דאס ווייל ער האט דאך תשובה געטון. סתם א גנב קענסטו אים נישט גלייבן מקום דריסתו אלץ איז טמא דייקא נמי, און די משנה רעדט אז ער איז יא נאמן רעדט מען אז ער האט תשובה געטון, דקתני שהחזירו את הכלים. אויב די גנב זיצט ביי די חקירות דעמאלטס קענסטו אים גארנישט גלייבן. אבער אויב די גנב איז געקומען אליין מרצונו הטוב צוריקגעבן, איז דעמאלטס די הלכה איז קענסטו אים יא גלייבן ווייל די ווייל עשה תשובה שמע מינה. די משנה רעדט שעשה תשובה. הילכך לא משקרי. ירושלים נאמנים על הקודש, געווען א שורה אין די משנה, ירושלים נאמנים על הקודש, תנא, די משנה מיינט נאמנים על כלי חרס גסים לקודש. יא, וכל כך למה, די גאנצע מושג אז מען גלייבט עם הארצים אין ירושלים אויף כלי חרס איז, שאין עושין כבשונות בירושלים, איז די כבשונות מאכט מען נישט נישט לדקים נישט לגסים, נאר דקים איז יעדער מענטש דארף עס האבן, האט מען געדארפט זאגן אז אפילו פון מודיעים קען מען שוין קויפן. אבער די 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 גרעסערע איז דארף מען נישט אזוי וויכטיג, האט מען געזאגט נאר אין ירושלים איז מען נאמן, אבער אינדרויסן פון ירושלים איז מען נישט נאמן אויף דעם. ובשעת הרגל אף על התרומה, רגל איז א זמן וואס דעמאלטס קען מען זיין, מען קען גלייבן עם הארצים. מנא הני מילי, אמר רבי יהושע בן לוי דאמר קרא, שטייט אין די הייליגע פסוק, פסוק אין שופטים. ויאסף כל איש ישראל אל העיר כאיש אחד חברים. דארטן רעדט מען וועגן יום טוב, און ס'שטייט הכתוב עשאן כולם חברים, יאסף איז א זמן פון אסיפה, רגל איז א זמן פון אסיפה, ווען אלע נעמען זיך צוזאמען, איז דעמאלטס איז דאס א זמן וואס מען גיבן א נאמען פאר זיי חברים, מען זאגט דאס אין די ברכת החודש. מי שעשה ניסים לאבותינו, הוא יגאל אותנו מעבדות לחירות, הוא יגאל אותנו בקרוב, יקבץ נדחינו מארבע כנפות הארץ, אז ס'וועט זיין וקבץ נדחינו מארבע כנפות הארץ, ווען אידן זענען צוזאמען דא א הלכה אז כל ישראל איז חברים, חברים כל ישראל, ס'דא אזא הלכה. איז רש"י אין מסכת ביצה דף י"א זאגט, וואס פאר מין הלכה איז דאס? די הלכה איז אז מען זאל נישט מבייש זיין קיין קיין איד, אז אלע קומען צוזאמען וויל מען נישט זאל זיין א פירוד. איז שוין יא געקומען צוזאמען, דו ביסט אהין, דו ביסט אהער, חכמים זאגן, אלע זענען חברים, מ'וויל נישט מבייש זיין. מהר"ץ חיות אין מסכת נידה ל"ד איז מציין צו א מורה נבוכים, שטייט אין מורה נבוכים, אז דער אייבערשטער האט געגעבן יום טובים פאר אידישע קינדער, כדי צו מקרב זיין לבבות ישראל אלו לאלו ולהרבות אחווה. איז היות אז די תכלית פון דעם גאנצן יום טוב איז געווען להרבות אחווה, איז אז דאס הייסט א אחווה, איך בין דא, איך בין דארט. יא, הפלא ופלא, איז רגל איז, על כל פנים דאס קען מען גוט ארויסנעמען אויף אונז, אויף למעשה אזא שורה ווי אזוי א איד דארף זיך פירן. זאגט די הייליגע משנה, הפותח את חביתו והמתחיל בעיסתו על גב הרגל, יעצט אז יום טוב איז א זמן פון טהרה, איז איינער וואס האט געעפנט דעם חבית אנגעהויבן, ס'איז געווען רגל, מתחיל בעיסתו על גב הרגל, איז רבי יהודה אומר, יגמור, אפילו ס'איז שוין נאך יום טוב, און דער עולם האט געפאטשקעט און ממשחית געווען בידיים, אבער דעם היתר פון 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 יום טוב, די חבית האט שוין דעם היתר אז איך נעם אן ס'איז בטהרה, און ס'גייט ווייטער, וחכמים אומרים לא יגמור. איז רש"י זאגט אזוי, לא יגמור אחר הרגל אף על פי שברגל הן טהורים, אבער רגל אליינס איז נישט געווען א אמת'ע טהרה, לא שטהרתן טהרה, אלא שברגל הכל חברים, אבער נאך די רגל, ווי קען, זאג איך אז דער מגע פון נעכטן איז טמא, יא, איז איז למפרע ווערט עס טמא. באלד גייט מען זען די משנה זאגט אז נאך יום טוב פלעגט מען מטהר זיין אלע כלים בבית המקדש. וואס האט זיך געדרייט אלע מיני מענטשן דא. יא, אחר שפסח האט מען זיך געמישט, וואס מען גייט זיך בלייבן אז מען גייט זיך מישן? ס'איז געווען חברים כל ישראל, אבער יעצט דארף מען אלעס מטהר זיין. איז איז די חכמים האבן געלערנט אז ס'נישט דא אז לא יגמור. רבי יהודה, די גאנצע טעם פון רבי יהודה, זאגט רשי, איז געווען, ווייל ס'איז דא זאכן וואס איז הותרה סופן משום תחילתן. אויב מען וועט זאגן שפעטער לא יגמור, וועט קיינער נישט וועלן עפענען א נייע חבית, אזוי ווי א נייע פושקע פון לולבים, קיינער וועט נישט וועלן עפענען א נייע פושקע ווייל אפשר וועט עס בלייבן, און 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 אויב ס'בלייבט דארף איך עס ארויסווארפן. האט מען געזאגט, ס'זאל זיין, רשי זאגט, אז די פראבלעם פון נישט עפענען נייע חביות ביום טוב וועט זיין אז אין מזון מצוי לעולי רגלים, ס'זאל זיין א ברייטקייט יום טוב. האט מען געזאגט אזוי, האטס נישט מורא עפענען, רבותי, ס'איז פלייש, מאכט נישט קיין חשבונות, שמן, יין, ס'זאל זיין. איי וואס וועט זיין? מ'עט דיר לאזן עס עסן נאך יום טוב אויך אלץ, כדי ס'זאל זיין מזון מצוי לעולי רגלים. נישט אזוי, מ'קען מאכן חומרות, נישט אויף די חשבון פון נאך א איד, אויפן בושה פון א איד, און נישט אויף די חשבון פון יום טוב, ס'זאל זיין יום טוב. איז דא א מחלוקת, נאכאמאל, רגל איז א זמן וואס מיט נישט בכלל, ס'איז חולין, מיט דאס, עם הארצים זענען אזוי ווי חברים, חברים גוי ישראל. און אלעס וואס איז געעפנט ברגל הפותח את חביתו, המתחיל את עיסתו, אפילו נאך יום טוב לויט די שיטה פון רבי יהודה, חכמים זאגן ניין, נאך יום טוב דארף איך עס רעכענען אזוי ווי טמא. יתיב רב אמי ורבי יצחק נפחא אקילעא דרבי יצחק נפחא, ביידע זענען געשטאנען געזעצן יתיב בקילעא ביי דער באלקאן פון רבי יצחק נפחא פתח חד ואמר זאגט אזוי לויט די רבנן וואס האט געזאגט אז מען טאר נישט ענדיגן מהו שיניחנה לרגל אחר איך האב א עצה לייג עס אוועק אויף די קומענדיגע רגל אמר ליה אידך האט אים יענער געזאגט יד הכל ממשמשין בה ואת אמרת יניחנה לרגל אחר ס'איז דאך ס'איז דאך טמא. אמר ליה אטו אדני לאו יד הכל ממשמשין בה. האט ער אים געזאגט בסדר אבער אויף יום טוב משום מה גיסט זיך אן עצה מיט דעם יד הכל ממשמשין בה. יא דו גיסט זיך אן עצה מיט דעם יד הכל ממשמשין בה. יא יא יא, א מינוט. אמר ליה, האט ער אים געענטפערט, הכי השתא, בשלמא עד האידנא, טומאת עם הארץ ברגל רחמנא טהרה, אלא השתא, טמאה היא. נאכאמאל. וואס זאגט די גמרא? די די אוודאי די חבל אבער די חבל אבער די עמי הארצים האבן ממשמש געווען דא, אלע האבן געפאטשקעט דא. איז זאגט ער אים אזוי, ניין מען טאר עס נישט אוועקלייגן אויף די קומענדיגע רגל, אויף די רגל אליין קען איך, אבער אויף אוועקלייגן אויף נאך רגל, איז דאך געווען יד הכל ממשמשין בה, אזא זאך איז נישט דא. איי, רגל, זאגט ער רגל אליין איז רחמנא טהרה, רגל אליין איז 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 אינגאנצן טהור. איז בתרומה האט מען געלערנט אז מען קען עס אוועק לייגן פאר די קומענדיגע רגל, ווייל דארטן האט מען ווייניגער חושש געווען ווייל ס'איז תרומה, ווייל ס'איז תרומה איז עם הארצים גיבן אכטונג, ס'איז דא א שטיקל אימת תרומה עלייהו, איז תרומה לאזט די חשש אז ס'איז טמא איז דא, טענה'ט די גמרא. ס'טמא. לאמיר, ווי זאגט מען, קוק מיר אריין אין די אויגן. ס'טמא דא. פארוואס? וואס הייסט פארוואס? ס'איז געווען פשוטע חולין און אלע האבן געפאטשקעט דא, אלע עם הארצים. ס'טמא. איז רגל אליין, איז מען זיך מתעלם פון דעם. די חכמים האבן געהאט א כח, עד כדי כך, מען איז זיך מתעלם פון דעם ענין. אבער בו ברגע וואס עס איז אריבער דעם יום טוב, אפילו דו ווילסט עס האלטן פאר צווייטע יום טוב, ס'איז א טמא'דיגע זאך. ס'טמא. איז אויב אזוי קען איך, איך קען עס נישט האלטן. אזוי זאגט די גמרא. נימא כתנאי, אפשר דער זאך איז א מחלוקת תנאים, דתניא חדא יניחנה לרגל אחר, ותניא אידך לא יניחנה לרגל אחר. מאי לאו תנאי, לכאורה איז א מחלוקת תנאים. זאגט די גמרא לא, הא דקתני יניחנה רבי יהודה, והא דקתני לא יניחנה רבנן. דאס הייסט אז די גאנצע שאלה איז נאר געווען מדעת רבנן פון לא יגמור. און זאגט די גמרא, ווער זאגט ס'איז א מחלוקת תנאים? אויב מ'קען מאכן יגמור איז געזונטהייט גיי ווייטער. אין אנדערע ווערטער האסט גארנישט לגבי אונזער שאלה, ווייל ס'נישט געווען אין די משנה א מחלוקת לגבי יגמור. אזוי וויל די גמרא זאגן. זאגט די גמרא, ווי תסברא אנא, ווי קענסטו זאגן הא רבי יהודה יגמור קאמר, אז איך קען אפילו בימות החול, קומט אויס, אוועקלייגן? וועלכע אוועקלייגן? פארוואס דארפסטו עס אוועקלייגן? קען ניצן עס געזונטערהייט. אלא זאגט די גמרא אלא הא דקתני זאגט די גמרא אלא הא דקתני לא יניחנה, גייט אזוי ווי רבי יהודה. פארוואס לא יניחנה? דו דארפסט עס נישט אוועקלייגן. והא דקתני יניחנה, גייט ווי די שיטה פון די רבנן אז מען דארף. ומאי לא יניחנה שאינו צריך להניחה. איז די גמרא קומט אויס אז מען האט געוויזן אז ס'איז נישט קיין מחלוקת תנאים. ווייל די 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 צוויי ברייתות רעדן רבי יהודה ורבנן. און דעת רבנן קען מען נאך אלץ קלערן. איז געווען צוויי שיטות דא. יא, לאמיר אפשטעלן דא.